Jadi, mauliate ma tutu di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Gabe tulang, gabe. Parjolo ma dohononku tu Tapainsa hamu amang hata hulahula. Ibotongku dohot laengku, sai ganjang ma umurmu lae, dipatulus Tuhanta aha na sinangkap ni rohamuna, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Nang songon i tu berengku dohot borungku. Selamat menempuh hidup baru ma di ho bere dohot di ho boru. Sai anggiat ma tutu keluarga na berbahagia keluargamuna, keluarga sitiruon, dan keluarga yang takut akan Tuhan. Nang di ho boru, dohononku do hata saotik. Molo tung pe adong haduan na hurang denggan di parrumatanggaonmuna, unang ma nian tu omak manang tu bapa ho mangalualu. Alai tu jabunta ma ho ro boru da. Molo i jabunta, boru Juntak do ho. Sai tibu ma tutu ho boru, dililit andormu, tubuan anak, tubuan boru na marbisuk. Jadi dohononku ma songon hata situatua. Dangka ni hau dulang binahen panjomuran ni rere. Hot do i boru ni tulang, tung boru ni ise pe dialap bere. I ma tutu. I ma tutu. Pinantik ma inna hujur di topi ni tapian. Tu dia pe berengku dohot borungku mangalangka, sai tusi ma dapot parsaulian. I ma tutu. Dangka ni arirang na peak di tonga ni onan. Badanmuna ma na so boi sirang, tondimuna ma marsigomgoman. I ma tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Sai leleng ma hita mangolu, sahat tu panggabean, sahat tu parhorasan. I ma tutu. Jadi pinasahat ma tu wilayah sada. Daong antong, ai alana, wilayah sada. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di ulaonta di bagasan sadari on. Di hamu laenami dohot ibotonami. Gabe, gabe tulang. Dison jongjong do hami sian tongatonga ni punguanta, i ma Simanjuntak Sitolu Sada Ina na adong di wilayah sada Batam Timur. I ma na mangadopi gokhon dohot joujoumuna di ulaonta di bagasan sadari on, di naung manjalo pamasumasuon, parbogason, berenami sian tongatongamuna. Dibahen i, dohot do tutu hita saluhutna anggota ni Simanjuntak na adong di wilayah sada, di las ni rohamuna di bagasan sadari on. Jadi, dison pe hami naeng na mewakili punguanta na adong di wilayah sada, molo tung pe songon on di haloronami sian punguanta, uli las ma rohamuna lae dohot ibotongku dison. I ma tutu tulang. Jadi, diboan hami do songon anggaran dasar ni punguanta. Annon pasahatonnami do i tu hamuna. Tung songon dia pe annon anggaran dasar na pinatupa ni punguanta, uli las ma rohamuna. Songon i nang di berenami, tangiangnami saluhutna, sai hatop ma hamu dililiti andormuna, gabe keluarga sitiruon hamu, jala keluarga na boi mambanggahon roha ni natuatua. I ma na boi hupasahat hami sian punguanta wilayah sada Batam Timur. Mauliate. I do, pinasahat ma muse tu si Batam. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna, tu ibotonami dohot laenami, ro do gokhonmuna tu hita PSSI se-Kota Batam, alani songon pasahathon anggaran hami, dohononnami do hata ni situatua, sititi ma inna sigompa, hotang golang pangarahutna. Tung songon dia pe annon na pasahatnami, sai godang ma pinasuna. I ma tutu. Jadi tu berenami, selamat berbahagia, selamat menempuh hidup baru, Tuhan Yesus memberkati. Amin. Mauliate. I do. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Dison bere dohot boru, ro do hami pasahathon parbue ni holongnami marhitehite ulos na ganjang. Ulos sitorop rambu, ulos na bidang. Pintapintanami ma on antong tu Amanta na martua Debata asa ganjang umurmuna tu angka ari na naeng ro. Suang songon torop ni rambu ni ulos on ma torop ni pinomparmuna tu angka ari na naeng ro. Jala bidang ma angka pansamotan tu hamuna tu angka ari na naeng ro. Jala dohononnami ma songon nidokkon ni natuatua. Asa tangke ma inna ulu alang galinggang jala parege. Dipasorangkon Amanta Debata ma di hamu anak partahi ulubalang. Suang songon i nang boru parmas dohot paremek. I ma tutu. Asa pangkat ma inna hotang. Laos tu dia hamu mangalangka, sai tusi ma hamu antong dapotan pansamotan. I ma tutu. Asa sahat ni solu sahat tu labuan. Sahat parbue ni holong nami annon hupasahat hami, saluhutna ma hita tong didongani Tuhan. I ma tutu. I ma na boi hupasahat hami, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Botima. Mauliate ma tutu dipasahat rohanami tu hamu saluhut raja ni hulahulanami, raja i Simanjuntak. Tung mansai las rohanami rajanami di haroromuna. Di na naung pasahathon parbue ni holongmuna hamu, jala pasahathon tangiang tu Amanta na martua Debata, tu beremuna naung manjalo pasupasu parbogason di ari na uli, di ari na denggan on. Rajanami, raja bolon, raja ni hulahula. Ingot do hami di poda ni natuatua, ndang sundat inna sumbaon angka raja ni tutur, nang pe sisumbaon sadia. Jala adong do hata ni natuatua na mandokkon ndang sundat puring anggo so palia. Ndang sundat inna pasahaton somba uhum, sipalas roha ni raja ni tutur, tarlumobi ma hulahula, nang pe sipasahaton na so sadia. Molo tung pe annon rajanami, dung simpul hamu pasahaton parbue ni holongmuna, langsung surduk tangannami pasahaton songon sipalas rohamuna. Tung sadia pe annon i rajanami na boi tarpatupa hami, lae na laho palashon rohamuna, adong do hata ni natuatua na mandokkon tintin na tinopa, golang do pangarahutna. Otik so sadia pe rajanami na boi tarpatupa hami, laho palashon hamuna, laho sombasombanami tu hamu saluhut raja ni hulahulanami raja Simanjuntak, Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu, amangboru. Sahat ma tu hamu tulang.